W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi osadni, lubi doma. Światki są narodniny cyrkwy. Czego dla? To zwisuje z tym, co się nam dżens znowa opisuje z tekstów Świętego Pisma. Duch Święty darí so wučomnikam, oni przez niego skruczeni zahaja skutkowanie w Jezusowej imieniu. Cyrkiew wstąpi do zjawności. Wotnietka ona tu je. Każdy z nas je przez tu księcu sobu stał cyrkwy. Z tej nadałku sobu tworzyć Jezusowy skutek. Tohodla przyjmujemy nie tylko potem, że je woda poswięcona, święconą wodę. Ona ma dopominać nas, że tu księcu. Duch Święty niech nas poswięcuje, co byśmy byli święci. Modlimy się. Wodu. Boże, swoje słobie se wodzie zachować mocnego żywienia spościł. Kaj se izraelski lud z wodu puszczenia napoja przez żomy Czerwonego Morja wet, tak se nam za te księce wodu jako skutkovne znamio swoje umoženia dariu. Prosimy Cię, z tuteje wody znamio wiry, kotraż nam woda czy nasze winy a nowe żywienie dari. Czego mocny Boże, poświęć tu sól. Profete Eliši se přikazał wotesta tej wodzie przez sól za so oczastwiacu moc darić. Spoś przez tutu sól wodzie wozbożacu moc Bożej miłości. Wszystkim, kotci święconą wodu, so spościmy, daj nazo jest przytomność Ducha Świętego. Wundzie nam we wszystkich spytowaniach silność przeciwko złemu. Przez Niego Chrystusa naszego Knieza. Vidi aquam. Smij so nad nami všehomocny a miłościwy Boże, a spuszczuj się nam rychy do wieczna, do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu wywyższona.
Wszechmocny wieczny Bożom, z dżęsniejszym potaństwem poswieczujesz swoją cyrkiew we wszech ludach a narodach. Napełnisz świat z darami Ducha Świętego, a kajże Twoja Boża miłość ze spoczętka cyrkwie skutkowała. Tak zahory też dżęca w utrobie wierywy. O to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, iż jest Tobą Duchem Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Denne čitanje slyšíme z apoštolských skutkov. Gdy so z jatkovníka přindzie, bychu šice romadže na jednym miestne. A nale zašumí z nebia kaj silny wichor a napeli cyby dom, gdy sedžachu. A pokazachu so im jazyki, kaj švojen so rozdzielejo, a na každého z nich so posedne jedne. Šice buchu Świętym Duchom napełnili, a počachu ve všelakých rečach povedať, kajž im duch rečeč dá. W Jeruzalemie bydlachu nabożni żydowscy mużojo ze všech ludów, ki su pod niemiom. Tuž so tute šumene sta, zbiežachu so črjode a nabojachu so. Dokež kujžde ich svojich mačeršine rečeć slyšeše. Všice běchu, kajž poderjeni a dživachu so prajo. Nejsu či všice, kiž reča Galilejsce? Kak tomu, zo slyší kujžde z nás svoju mačerštinu? Partojo a Medejojo, Elemiča a ľudžo z Mezopotánie, Judeje, Kapadocie, z Pontusa a z Ázie, Frigie a Pamfílie, Egypta a z libijskiej krajiny, kiž je při Cyrene a my putnice z Roma, Židža a Proseliča, Kretojo a Arabojo. Slyšíme jich v svojich rečach vozjevěč vulké skutky Bože. Slyšeli jsme slovo Bože. Drugie čitanie slyšíme z prvného lista svätého apoštola Pavla Korynčanám. Bracia a sotry, nikto nemôže rec, Jezus je kniez, iba v Svätém Duchu. Všelaké sú dary, ale Duch je ten samý. Všelaké sú služby, ale ten samý je kniez. Rozdielne sú skutky Ducha, ale Boh, ktorý všetko ve všetkým skutkuje, je ten samý. Každému sa dáva rozjavný duch k spomoženiu. Četož kajšte čivo jedne, ale má wiele stavov, a kaj sú všetké stavy čiva, hač kuli sú mnohé, jedne čivo, tak tež Kristus.
W jednym duchu sme wszyscy do jednego ciała wukczeni, Żydzi a Grekojo, niewolnicy a swobodni, a wszyscy sme z jednym duchom napojeni. Słyszeliśmy Słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przyjdź Ducha Święty, napień w utroby swoich wierywych, a rozpłomień w nich wojen swoje luboscze. Niech Bóg z wami. Słowa Świętego Sczynia po Janu. Wieczor pryniego dnia tydzień judyśmy jako uczomnicy tam, gdzieś bieku zgromadzeni, zbojoszcze przed Żydami durje zamknięte, zastupie Jezus między nich a prai, pokoj wam. To reknywszy pokazał im ruce a bok, knieza wuladawszy z weselniku so uczomnicy. Jezus reknie im znowa, pokoj wam, kajże mnie posłał wódz, tak ja was posyłam. To prajuszy dyknęło na nich, a reknie im, przyjmcie Ducha Świętego, kotrym szryki wodacze, tym sobodadża, a kotrym się zdzierżycie, tym so zdzierża. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Zase jedna mastečka se zabudziła, to w poslednich dniach słuščiša stanie, gdzie su durje otvorene pon svoje namakaja nuc, tu kvidu pitaja šuđe mjestno za sebe. A mastečka, da se potom hubene vonanka, zvojnik ponđe hore buđe pritku voknovačin 5. marca, tam tež pši Boščanu. Und to zase eventuell se namakaja von. Ljubi bratce, ljubi sestre, knezu, ljubi osadni. W zajszłych 9 dniach sme wiadomie a nadziejomnie zawszych słyszomnie so modlili o dary Ducha Świętego. Czego dla to czynimy, każde to znowa, dokeż je cyrkej żyła z daru, je sama dar. To nic nasz cyrkej, też każdy z nas je żywy z daru. Nam je trzeba się to zas a zase uvědomit, że my to nie je nasza zasłużba. Ani z naszej woli nie sme. Żywienie człowieka je ryzy dar. Jako wierywi wiemy zwuraznić, że je żywienie przyniotnie dar Boha.
Wiemy toho runia na to pokazać, że je żywienie człowieka z dobą dar starszeju, kotraj staj nowemu żywieniu swoje haj prajowają. A też towarzność, w której sme żywi, ma swój podziel na tym darze. Zmożnia żywienie ze strukturami, które tworzy. Każde żywienie trzeba dobre umienienia za swoją egzystencję. My świecimy dzień światki. Dary Ducha Świętego to są bohabojność, pobożność, wiadomość, silność, rada, rozum, mądrość. Bo tuteśmy prosili. Dary same ze siebie niczo nie zeskutkują. Trebne je, że każdy jednotliw do skutka staje, što jest tute dary upraja. Duch Święty je każdemu z nas w osobinsce dareny, w sakramencie świętego firmowania bu nam sposzczeny. Ale nikomu jeno za siebie samego. Duch, który se nam dari, uczy darować. Tak zrozumimy, jeden je na druhého pokazany. A tohodla, wszyscy zromadnie otwieramy swój erd a swoją utrobu, podamy się do służby za Chrystusa. Kajż są to uczomnicy czynili. My ladamy ruczo, a se praszamy, jak drehim bije, jako Jezus nadobo wosrečnych steji a praji, pokoj wam. Uczomnikom odrazy to najpierw den dych. Ale Jezus ich znowu k żywieniu zbudzi. Uczomnicy do tabiku soszice ruczo zczanyli, otewrija so. Oni du drugim naprzeczo, czuja we sobie im darynu moc. Su samo kmani drugich pozbudżować, so im przizamknąć. Przeba maja zawreność swojego kruha. Wiedzia uczyć, wszyscy sme wukczeni w samsnym duchu. A runie to uczyni atraktivitu prynych chrześcijanów, zo ludzie jeden drugiego maja zańcz. Zo między sobą se rozmówiają, si pomhaja, potrzebnym ze swojego daruja. Świadki to ryka za nas w uczomnicy przewinu samotu. A kajż oni, tak też my. Ludzie poznają, każdy je witany, każdy je trebny, każdy smie być. Na wszystkich polach, hacie to w towarzności albo w cyrkwi, wszędzie so zas a zase pokaza, bez jednotlivca sme kudzi. Haj, bohužel to znajemy, za niekoci praja bezem nie dże, ale koho to upelnia? Stajnie jenož za siebie samoho. Modlić so, jenož sam, meju stajeć albo mietać sam, molować, śpiewać, rezbarić, wszystko jenož za siebie samoho. Dżęca świecimy świadki. To ryka, my nie dopominamy się jeno na to, co się so tedy stało, ale my aktywnie uznawamy, a potem jednamy. Tam skutkuje Chrystus, gdzie są ludzie żywi po Jego słowie a przykładzie, zromadnie. Każdy za każdego, a za zromadność. A tutaj dopoznacze, te pytamy pełnić ze żywieniem. Za to się napinamy. Tak bie, a je we všech czasach a na všech miejscach. Boży Duch je wierywym dareny. Tež dżęca, świadki.
chce u nas znowa pohybać, zastorčić, otevřeć, nam wutrobu zreć, a przez nas sebe skutkować dać. W naszej cyrkwi, a przez naszą zromadność do świata. Tomu niech żonuj nas, iż nam dari swojego ducha. Amen. Od Boha Otca je nam Syn posłał Ducha Świętego, by dobre skručení wołamy so k niemu. Božo jednoć dojście rozdwojene. Božo przyjmij martwarstwo prześcieranych wierydla. Božo napoj swój lud ze swojej lubością. Božo, uč nas sprawność. Božo, spošť volu k dorozumieniu a nadzieju na pokoj. Božo, pomhaj nam odkryć zmysł żywienia. Božo, svět všetkých na puč k sebi. Božo, w Jezusu se swoją moc, hordosność a krasność jasnie pokazał. Słysz prosimy nasze wołanie, a usłysz nas, ki se żywa kralujesz w wieki na wieki.
Modlmy so, prosimy Cię, Knieże, niech nam Duch Święty, kajże Twój Syn słubił, odkryje pełną wierność, zobychmy po tajności świętego poradale lepiej spoznali przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z Wami. Pozbiermy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wycieżocho mocny, wieczny Bożo. Przetoż Ty sy jutro potajnostwo dokoniał z tym, zosy wszystkim, kotryż sy przez Chrystusa za swoje dzieci przyłzał, dżęca swojego ducha posłał. Nim dostała córkę żywienie, wszystkie ludy bojską mudrość, a wszelakie rzeczy uznawaja jedną wieru. Toho dla wyskażon świat jutro nie radości, ale też niebieskie silności a janżelskie mocy, Tebi piosenka wyśpiewaja, pospetują bez końca. Woprawdzie święty sy Knieże, żułosz je świętoście. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, roczny swiedzień świadków, na którym się Duch Święty we woniwych językach nauczomników zeszł. Tu jeszcze prosimy, poście tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie czerpienie uda za klip, jako wasze słowa masze, a podają swoim uczomnikom prajo. Zmicze, a jest cieszycy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Tak gdyż załun pojedzi keluch, dziakowasze so zaso, a podają swoim uczomnikom prajo. Zmicze, a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż będzie za was a za mną przelata k podawaniu grzechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają też niebieskie wódczyny Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch zbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie,
zhromadźuj nas, kotřiž užívamy Chrystusove ciło a krej Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po všej zemi rozbrojenú a budo spełniły lubości. Hromadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a na nasze sotry, kotřiž są umreli w nadziei zo zrowa stanu a přijmi ich a všetkých zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosomyčen, spošť nam wieczne žiwienie. Ze zbožnej Boha Rodzicielku kniežnu Mariu, ze światymi apostołami a všemi światymi, kotřiž soči ze všech wiekov spodobajú, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soči Bożo wszechomocny wodźce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Wódźce nasz, idźce w niebiesach, święćco Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od ryka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieści oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przekojesz Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Nasz kniez Jezus Chrystus je nam swojego ducha posłał, żeby cyrkiew we všech narodach a ludach do jednoty w lubości była zwołana. Tuż prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze rychy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Liczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Bożon, Ty dałaś swojej cyrkwi niebieskie dary, zakuwaj jej swoją miłość, zoby so dar Ducha Świętego we nas zesylnił, a tale Duchu najedź nam k wiecznemu spomożeniu Tyła. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Przed dwiema mamy dżens świadku na nyszpo. Jutce świadki pundzielu, wotenże procesjon z Kroszczyc 7 godzin. Kemsze su świadki pundzielu w Kroszczycach rano 7 ich w serbskiej reči, napo jednačich w niemskiej reči, nyszpo neje. W Roženče su putnickie kemše na putnickie wódce w 9. Rožuc modlimy so tu w Kroszczycach od 2 do 5, 18:30, utro je pokutny Rožuc. Miejska nyszpora su w Kroszczycach sredu 19 godzin właściwie za a od krzyżerów ugotowane. Prosimy krzyżerów swoje krzyżerskie sobą przynieść. W klosztrze w utro wieczór przywiesny kapocy w Jaworem, sredu a czwartek a niedzielu w klosztorskiej cyrkwi. W Woklecach w utro 19 godzin z Wokleczan chorom. Szulskie kemsze w Kroszczycach czwartek 15 godzin, w Woklecach sredu 16 godzin. Prine woprawienska wuczba je tutun tydzień w Woklecach, sredu w Kroszczycach, czwartek w zwuczonych czasach. Klosztor ma konwentne kemsze sredu 11:30, nic rano 7. W Dobrošicach su kemše sredu 18 godzin, w Woklecach czwartku 18:30. Dujerio zwučuja za swidem Božoho čiva čtvrtk 23. a sredu 29. stane 19 godzin na fare. Novačkojo su dube vitani. Sakrament Svetej Księdze spošči so sobotu Robine Šmite z Horkov, Valery Bulankec z Pravočic, Eline Ratec z Woklec a Emile Handrike z Horkov. Sakrament Svetého manželstva chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu, a připojetaj so třetí raz Dominik Schmidt a Vanessa Jüdeke z Horkov. Tež třetí raz Benno Král z Jawory a Cornelia Brezanec z Pančic Kukova. Je vyrobane sobotu v Ralbicach, tamne v Kroščicach. V kloštre su přichodne nedželu modlarske hodiny po zvučenem poredže. Nábožné prozinské dny v Kroščicach 23. do 28. prosimy o przyzywienie pomocników za skupiny nad 18 latami, a dzieci niech so do runia przyzywia hać do końca mieje. Niedzielu 26. 16 godzin przeproszujemy na faru, tam zariaduje serbski dwójba ensemble hudźbny kruch predać wotinżesz. Hanka Relcina czyta teksty Rože Domaš scenuje, w których so básnica z pozubieniem všitného nošenia narodnej drasty rozestaja. W obraze so pokazuje. Biskop Timo Ewos przeproszuje manželskich, kotřiž svědčereca jubilej k džaknej Boží mši do Drežďan, pak 7, pak 8 septembra. W ostatnie przedstawicielstwo zetka so 27-20 godzin na fare. Prosimy starszych, których dzieci doroma na putniku i ministrantu sobą jedu, im sposredkowano celiku podpisanu nafaru wrócić. 4-5 zemry w starobie 80 lat Bernard Czelich z Horku. Kołanie rekwiem bieżty z Redu. 1-5 zemry w starobie 84 lat Bernard Czornak z Dobrošic. Kołanie rekwiem bieżty piatk. Kniesny daj zemry ma wieczny odpoczynk. Niech odpoczujecie w Bożym pokoju. Jutro rano we 7 su kemše za zemrto Jana Warneria a zemrtych swojbnych z Nowej Wieski tu w Farskiej Cyrkwi, na pojednaczych za żywych a zemrtych duchownych wasady. Utro rano we 7 za zemrtego Wilfrieda Sturma z Kroszczyc, sredu rano we 7 za żywych a zemrtych sobie Cyżec z Kroszczyc. Czwartk szulskie kemše za zemrtu Mario Kraucec ze Smyczkec a zemrtych sobie Cyżec z Nebelčic. Piatk wieczór za zemrtu Worszu Hojorów z Jasince. Sobotu przedniedzielskie za zemrtyju Mario a Franca Relku z Kroszczyc.
Na Svetu Trojicu, rano ve 7. Za zemretu Mariju Nukovu, manželsko Pavlova a syna Jurija z Novoslic, do ponaza Vosadu. Na pojednačích za zemretu Rezu Matješcenu a manželského Michała z Horku. Potom niż po Svetej Trojice. Wam wszystkim zapłać Bóg, za zgromadne paczor, przyjął wam żonowanie nadobune świadki, uprośmy się Boże żonowanie. Bożeje krasnoście, kisie dżęca swoich uczomników ze światłem Ducha Świętego rozświetlił, żonuj was, a sposzczłam swoje bohate dary. Wony wohin, kisie nad uczomnikami so pokazał, uczyszczasze w utrobę rozpal we was Bożu lubość. Duch Święty, kisie mnoho rzeczy we uznawaniu jednej wiry zjednoczył, sposzczłam w utrajność we wierze, a dowiedz was z wiry do wiecznej zbożności. To sposzczłam troje nitki Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja.